Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ pa taw awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ November pa 21 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, yawˬ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ma, ka naˉ 35 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Haiˬ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma pfuhˇ toˇ chehˇ le? Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, veuꞈ k'aˇ kaꞈ keu peu peu te leh, htuˉ pui lonˉ teˇ maˬ le, taˇ pui lonˉ teˇ maˬ htaꞈ pfuhˇ toˇ taˆ toˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˆ k'awꞈ hk'aˆ le, venˇ k'awꞈ venˇ le, oˉ k'oˍ mvuh buiˇ buiˇ keu keu chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ te te toˇ chehˇ ve, yawˇ laˬ laˇ k'o, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ nuˬ ve hk'e le yawˇ taˆ pfuhˇ toˇ a ve, htuˉ pui awˬ hk'aw lo kaꞈ tsuhˇ nuˬ buiˇ nuˬ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw leh, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ meh aˬ htoꞈ ma pa taw chaꞈ chiˆ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ maˇ k'ehˆ baˬ ve tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ ve htuˉ pui lonˉ taˇ pui lonˉ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'e te taˆ toˇ chehˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve. Yawˇ k'oˆ ve, Aˬ, ngaˬ veuꞈ k'aˇ chi htaꞈ k'ehˆ baˬ maˇ taˍ. Ngaˬ ve htuˉ pui taˇ pui lonˉ chi ve htaꞈ pfuhˇ toˇ taˆ toˇ a ve kaꞈ ngaˬ baˬ maˇ taˍ ve pa taw te toˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'o, nawˬ ve htuˉ pui taˇ pui lonˉ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma keu a ve le, ciˉ hpaw a nyi nyi ngaˬ hui nyi a tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ paˍ chi kaꞈ miˬ chaˇ teh leh hpeuꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ pui lonˉ hk'aw keu a ve awˬ hk'aw leh, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, nyi ma uiˍ ve, caˆ meuꞈ hkeuꞈ meuꞈ ve, hkawehˉ puiˉ ve, shu haꞈ caˇ ve, shu haꞈ k'oˆ pehˆ yaw pehˆ ve, awˬ moˍ hpaˆ tuˬ te ve, shu awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve k'oˆ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, chi hk'e le ve chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ tiˉ hk'a biˇ pfuhˇ toˇ a ve law ceˇ. Chi pa taw yawˇ laˬ laˇ k'o, nuˬ jaˇ ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma pfuhˇ toˇ chehˇ le? Ngaˬ hui k'ai a k'o, shu awˬ peꞈ awˬ shaˉ hawˉ ve htaꞈ g'a ve laˇ? Awˬ peꞈ nuˬ leh shu naˍ hk'awˇ tsuhˇ chehˇ laˇ? Ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ nyi a k'o, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai a leh mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te leh ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui k'ai k'o maˇ mawˬ pawehˇ te leh jaw hpaw-e laˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ ceh nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pfuhˇ toˇ a ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui laꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 35 awˬ hk'aw k'oˆ a ve, daꞈ ve chaw awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ tawˆ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ pa taw, yawˇ tawˆ la ve haiˬ ve tiˉ tawˆ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui k'ai leh shu naˍ hk'awˇ tsuhˇ ve, shu maˇ mawˬ pawehˇ te laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ maˇ daꞈ ve pfuhˇ toˇ a ve k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ jawˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai leh shu ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ laˇ ve k'o, oˇ ngaˬ hui pfuhˇ toˇ a ve chi awˬ shaˉ hawˉ ve suhˉ ve hk'e le hpehꞈ ve law tehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve chehˇ ve cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e le ve cawˬ k'o, chaꞈ chiˆ leh shu naˍ hk'awˇ tsuhˇ ve, shu chaꞈ ve, shu maˇ nyi gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ le awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ peuˬ taˆ maˇ heˆ k'o အမှိုက် hk'a yaˇ doˆ a k'o lehˬ, hk'aˬ k'ai kaꞈ ngaˬ hui k'ai k'o lehˬ shu naˍ hk'awˇ tsuhˇ tuˬ yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ te laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi ve chi awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ peuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 10 leh 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaꞈ chiˆ nyi ma hk'aw tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, chaw htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, guiˇ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma hk'aw tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ k'ai kaꞈ shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ htaˇ, shu ngaˬ hui htaꞈ nyi gaˇ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 19 leh 19 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha caˇ leh nyi maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, caˆ muiˬ puiˉ ve nyi ma, heˍ puiˉ ve ha tehˬ, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve laꞈ sheh, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi ve nyi ma, chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ g'uiˇ k'ai chehˇ ve hkui sheh, shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw leh, awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te piˇ ve chaw, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ pfuhˇ toˇ a ve k'o, laˬ laˇ k'o shaˍ tiꞈ te loˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma yaꞈ daꞈ e ve yoˬ. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw maˇ cawˇ maˇ ha daꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ kaˬ lo nyi ma vuiˇ daꞈ tuˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi hk'e le ve pfuhˇ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ leh naˍ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 19 te leh 20 awˬ hk'aw lo, kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, shu ve mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve leh ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ-a k'o kaꞈ, ngaˬ hui chi hk'e te tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, aˬ maiˆ maˇ heˆ k'o awˬ peuˬ taˆ ngaˬ hui maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ yaꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw, nawˬ awˬ to hk'aw chi hk'e ve teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ cawˬ ceˇ. Chi ve teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ suhˉ nuˬ buiˇ nuˬ hpehꞈ ve, kuiˉ nuˬ behˬ nuˬ hpehꞈ ve chaw hpehꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e kaꞈ shu ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon htawnˍ ma g'a k'awꞈ cawˬ piˇ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ lawn peu teˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw suhˉ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ chaw liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Awˬ piˍ k'oˆ ve chaw sheh htaˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ htaˇ, awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve chi awˬ lawn peu hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:5 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Lehˬ chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ ceˬ te ve suh htaˇ hk'a gaˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo lehˬ hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:5-10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma taꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu haꞈ ve, shu nyi ma k'aw ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ 12:2, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la piˇ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te laˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ tuˬ loˍ ve. K'o nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o, chi hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo shu awˬ pon daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a nawꞈ la piˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ ve 5, ka naˆ 22 te leh g'uˇ suhˍ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve nyi ma nuˇ nehˬ ve leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ shaˉ awˬ peꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi ceh tiˉ la k'oˆ k'o, chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 4 te leh 7 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ la piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve lehˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ leh shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ, yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve leh hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui k'o haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ, a shu geh k'ai kaꞈ k'ai, a shu a ca pawˆ kaꞈ ca pawˆ hawˍ e ve yoˬ. Chi pa taw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw, maˇ chehˇ gaˇ k'oˆ leh nawˬ teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw e kaꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve ceh k'o, hk'aˬ k'ai kaꞈ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ cawˬ ve k'o, hk'aˬ k'ai kaꞈ nawˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chaw ngaˬ hui gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ maˇ cawˬ law. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve law. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve dawˇ a k'o, daꞈ ve tawˆ la tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve dawˇ a k'o, maˇ daꞈ ve tiˉ ngaˬ hui hk'aw hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ teˇ g'aˇ loꞈ e a ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpehꞈ k'o, shu maˇ hawˍ daꞈ mehˆ nawꞈ cha ve, ngaꞈ cha ve tehꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh shu a shu a htaꞈ kaꞈ pawˇ hawˍ g'a ve, aˉ lehꞈ hk'a shuˍ ve, awˬ g'euˆ hk'a shuˍ ve, awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chaw htaꞈ taˇ chaꞈ tsuhˆ tcuh. Nawˬ htaꞈ pa taw awˬ paˇ awˬ keu chehˇ htaꞈ nawˬ awˬ peuˬ taˆ hk'aˬ yaꞈ teˇ hpaˍ taˇ ca g'awˆ baˬ keu. Awˬ peuˬ taˆ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ chaw geh maˇ chehˇ. Lehˬ hk'aˆ jaˇ awˬ maˇ heˆ k'o, awˬ ceˬ k'awꞈ, yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ ceˬ k'awꞈ yawˇ htaꞈ teh kuiˬ ceh yawˇ g'a teh ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ maiˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'aˬ yaꞈ awˬ peuˬ taˆ keu kuiˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve keu kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ awˬ to kaꞈ shu awˬ pon naˍ hk'awˇ tsuhˇ tuˬ ve hk'aˬ yaꞈ aˬ maiˆ taˇ hpehꞈ tcuh tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, shu ve awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo taˇ loꞈ la tcuh. Shu aꞈ nyi leh shu hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve nyi ma hk'aw taˇ loꞈ la tcuh. Nawˬ daꞈ chehˇ ve a shu maˇ daꞈ ve ca baˬ keu la kaꞈ taˇ haꞈ yuˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve ceh tiˉ haꞈ shaˉ taˍ sheˍ. Nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve maˇ heˆ, ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6:19 leh 20 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ ceˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve hk'e le G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ loˍ ve, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 5:19 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pfuhˇ toˇ taˍ le. Chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ, peuˬ peuˬ taˆ taˆ, keuˇ keuˇ nuˬ nuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ toˇ taˍ k'o, nawˬ k'ai ve teˇ kaˬ le le, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve nawˬ pfuhˇ toˇ taˍ k'o, hk'aˬ kaˬ lo gaˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, uiˍ laˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. K'o, nawˬ pfuhˇ toˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo k'awꞈ nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ co ha caˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ pehꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo suhˉ ve hk'e awˬ shaˉ hawˉ tuˬ, ngaˬ hui gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo shu tsuhˇ nuˬ buiˇ nuˬ hpehꞈ leh chaꞈ chiˆ leh, kuiˉ nuˬ behˬ nuˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi biˇ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la yonˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi, yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui kuiˬ nyi naˍ paˇ shu-ehˬ kanˉ g'a te tuˬ ve maˇ k'oˆ, yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ g'a te tuˬ ve maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ shawˍ taˍ laˇ ve awˬ yanˇ g'a te ve maˇ k'oˆ, awˬ leuˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon g'a tuˬ ngaˬ hui ca chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh yehˇ puiˉ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ ve paw ve sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo na maˇ g'a daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ pa taw, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ leh dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, na g'a daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ la leh yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'aw, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ leh co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ cawˬ e leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˬ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, caˍ laˇ taw laˇ sheˍ, daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ tcuh gaˇ jaˇ htawˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ yehˬ k'a htaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'awꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ gaˇ leh, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon g'a shiˉ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve leh kanˉ te ve teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw htawˇ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh, yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw dawˇ sha la leh, caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ ve chaw kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ la ve hk'e, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.